Ruth pa gbaleta avelia. Ruth dogo Boaz. Naomi son. Elimelech novinchu ade no Bethlehem. Amasin kwenye Boaz. Eye wonye kasinoto gade. Bedekala. Ruth glona Naomi be. Madiba ma idominyoto ade pagle. Dema for nuku sinu hala ogledi lava apoma. Naomi globe. Anyo, hayi. Ala Ruthi. Nuku toela. Aglasima oilanya Boaz. Amasinye Naomi son. Elimelech fofumotolato. La yipi adamagbala. Boaz cho Bethlehem va agbela. Eye odogba na dola obe. Yehowa na nonyi plimi. Wodo anube. Yehowa na yao. Boaz biya pa dola ojipola be. Datu bikanye ma. Jipola lado angbe. Datu bisicho mop nyigbaji vakple lokwa Naomi lai. Ebia mom disi aba ya fonuku si oga la nuku babla ome. Aye esiaji ko wola chondika. Pifia kwe wola didim da ma vie le vovolimate. Boaz glona Ruth be. Vinya. Dotom. Magaida fonuku si o nhala ogledi lale. Aglebubu adaka ma o. Eye magajo la fisia ha o. La dokyo danya dola nyonu wonu. La unkude afisi nchwa o la nuku hamble lanu. Eye na jenye dola nyonu woyoma. Mada senda nchwa oba o mada furu adaka na o. Eye na chikola uwomla. Ina kuchi lezasio ma nchwa o kuchi dola mananu. Nyasi o sasana Ruth data agu. Chiomo anyi. Ayo globe. Nuka ena na chode le nyanyama. Nuka taneva amadradam alado. Boaz doanu be. Masanu siyo katana wana loko ucho esima swanku. Manya ucho alesi negle fofo. Dao, plemi adadi. Ple alesi nevale amasiyo manya chan ola domalanu. Yehowa nado nyisi na wala tepanao. Yehowa. Israel pemao. Amasigbo nevale si chofadim lela. Nado etepanao. Ruth do angbe. Akpana onyapato. Akponu blanyi na mto. Ananya jijama. Da lesi na ponu nam lolonto eta. To baba nyamada wo subola adaka uha. Lang dong duila. Boaz yo Ruth. Eye oglonebe. Vana dunu klimi. Ruth no dola do mahadun kliwo di podonye. Eye ndudu si wona ela pa de gasuso. Esi oga inkwa fofojila. Boaz glona nu hala obo wana wafo. Nukwa o le babla oma. Eye umaga hamone kra o. Bada si anula. Walu nkwa de ocho nku bablama. Adada angobo wafo. Eye umaga bienya adake o. Ala Ruth for nuku si ogada aglaji vasa da fien. Amagbala. Anyo Lucio for fofula. Eye apajijama ano lita bla vovo eve. Ruth cholu la idwame. Eye lo hwapo asisinu wotanu fo. Bada asi anula. Ruth handudu si wodula pa susu adago. Eye ocho ene. Lo hwabia ibe. Afika tututue na fonuku le egba. Afika na wodole egba. Wayo anutu sivan wo alea. Ala Ruth blo amasipa aglama wo wodole lana lohwa. Aglo neba. Ntu si boma wodole egba lapon kwenye Boaz. Naomi glo na lohoyo viabe. Yehowa na irai. Majujo agbagba okula kukwa onu veve kwa o. Ntu lanye miafo fumoto ntonto. Aye wo nyafomoto si o wo leba wakpo miajila domoto deka. Ruth. Mob nyong la yejibe. Eglo nam go habe magava.
eye manɔ nuxalawo yome kplikplikpli. Va se ɖe esime woawu nukwawo xaxa le agble blibo la me nu. Naomi gblɔ na lɔ̃xoyɔvia Rut be, vinyenyɔnu, anyo na wò be nànɔ eƒe nyɔnuviwo ŋu, elabena ne èyi ame bubu aɖe ƒe agble me la, ɖewohĩ woava wɔ nuvevi o. Ale Rut lé eɖokui ɖe Boaz ƒe dɔlanyɔnuwo ŋu, henɔ nukuwo fɔm va se ɖe esime lu kple ƒo ŋeɣi wu enu, eye wònɔ lɔ̃xoa gbɔ.